Bienvenue à tous sur la chaîne YouTube Vie en Christ pour cette séance de prière matinale du 1er août 2024. Nous sommes ici réunis pour confier ce nouveau mois au Seigneur notre Dieu, lui demandant de guider nos pas, de bénir nos efforts et de nous accorder sa paix et sa protection tout au long de ce mois. Nous croyons en la puissance de la prière et en cette communion avec notre Père céleste, nous trouvons force et espoir. Alors que nous commençons cette nouvelle journée et ce nouveau mois, prenons un moment pour nous recentrer sur lui, pour lui offrir nos préoccupations, nos joies et nos aspirations. Je vous invite tous à écrire en commentaire « J'ai foi en toi, Seigneur », afin de témoigner de notre confiance en sa bienveillance et en ses promesses. N'oubliez pas d'aimer cette vidéo et de la partager avec vos proches, afin que nous puissions ensemble fortifier notre foi et encourager notre communauté à rester unie dans la prière. Que Dieu vous bénisse abondamment et vous accorde un mois rempli de sa grâce et de ses bénédictions. Nous sommes en prière. Seigneur notre Dieu, alors que nous entrons dans ce mois d'août, nous venons devant toi avec des cœurs reconnaissants et pleins d'espérance. Nous te remercions pour le don de la vie, pour chaque jour que tu nous accordes et pour toutes les bénédictions que nous avons reçues jusqu'à présent. Seigneur, nous te demandons de bénir ce mois d'août, que chaque jour soit rempli de ta grâce et de ta paix. Accorde-nous la force pour affronter les défis qui se présenteront et la sagesse pour faire des choix qui honorent ton saint nom. Nous te prions, Seigneur, de veiller sur nos familles, nos amis et tous ceux qui nous sont chers. Protège-les et garde-les en sécurité. Que ta main puissante soit sur eux, les guidant et les soutenant à chaque instant. En ce mois d'août, aide-nous à grandir dans notre foi et à nous rapprocher de toi. Que nous trouvions du temps chaque jour pour prier, lire ta parole et méditer sur tes vérités. Remplis nos cœurs de ton amour et donne-nous la volonté de suivre tes commandements. Seigneur, bénis notre travail et nos projets. Que tout ce que nous entreprenons soit pour ta gloire. Donne-nous la prospérité dans nos efforts et accorde-nous le succès selon ta volonté. Que nous soyons des témoins de ta bonté et de ta fidélité dans nos lieux de travail, nos écoles et nos communautés. Nous te prions aussi pour les moments de repos et de détente. Que ce mois d'août soit une période de rafraîchissement pour nos âmes et nos corps. Aide-nous à trouver du temps pour nous ressourcer, profiter de la nature et passer du temps de qualité avec nos proches. Seigneur, nous te demandons de nous protéger des tentations et des dangers. Garde-nous sous ta divine protection et éloigne de nous tout mal. Donne-nous la force de résister aux tentations et de rester fermes dans notre foi. Nous te prions pour ceux qui souffrent, ceux qui sont malades, seuls ou en détresse. Envoie ton esprit de consolation et de guérison sur eux. Utilise-nous, Seigneur, pour apporter de l'aide et du réconfort à ceux qui en ont besoin. En ce mois d'août, Seigneur, que ta lumière brille dans nos vies, que chaque jour soit une occasion de te louer, de te servir et de témoigner de ton amour. Aide-nous à être des instruments de paix et de bénédiction pour les autres. Ô Dieu Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, toi qui vois toutes choses et connais les moindres recoins de nos cœurs, nous t'implorons en cette auguste saison d'août. Protège-nous de tout mal et de toute adversité. Que ton bouclier infranchissable nous garde des dangers qui nous guettent. Couvre-nous de ton ombre bienveillante, comme une mère couvre tendrement son enfant. Éloigne de nous les fléaux, les catastrophes naturelles et les maladies contagieuses. Défends-nous contre les machinations des hommes pervers et les assauts de l'ennemi. Que ton armée céleste veille sur nous nuit et jour. Fortifie notre foi et notre espérance en ta miséricorde infinie. Donne-nous la sagesse pour discerner le bien du mal. Accorde-nous la force de résister aux tentations et aux épreuves. Bénis nos foyers, nos familles et nos communautés. Protège nos biens, nos moyens de subsistance et nos projets. Que ta grâce abonde sur nous et sur tous ceux que nous chérissons. Nous reconnaissons notre besoin de ta guidance divine dans tous les aspects de notre vie. Nous te demandons, ô Père céleste, de nous accorder ta sagesse et ta direction dans chaque décision que nous devons prendre. Nous te remercions pour ta présence constante dans notre vie. Merci pour chaque souffle, chaque moment de joie, chaque épreuve qui nous a renforcés et chaque bénédiction, grande ou petite.
Nous savons que tout vient de toi, et nous te rendons grâce pour ton amour et ta miséricorde inconditionnelle. Nous te prions de nous guider sur le chemin que tu as préparé pour nous. Donne-nous la clairvoyance pour voir ta volonté et le courage de la suivre. Aide-nous à discerner ce qui est bon et juste, et à prendre des décisions qui te plaisent. Remplis nos cœurs de ta sagesse divine et éclaire nos esprits avec ta lumière céleste. Nous te demandons ta protection, Seigneur. Protège-nous des dangers visibles et invisibles, des tentations et des pièges de l'ennemi. Fortifie notre foi, Seigneur, pour que nous puissions rester fermes et inébranlables dans notre marche avec toi. Que nous soyons revêtus de ton armure spirituelle, prêts à faire face à tous les défis avec une foi inébranlable. Nous te prions pour nos familles et nos proches. Guide-les, protège-les et bénis-les. Que ta main puissante soit sur eux, les conduisant vers ta vérité et ta lumière. Aide-nous à être des témoins fidèles de ton amour et de ta grâce pour eux. Seigneur, nous te prions pour notre communauté et notre monde. En ce mois d'août, guide les dirigeants et les autorités pour qu'ils prennent des décisions sages et justes. Apporte la paix là où il y a des conflits, la guérison là où il y a des blessures, et l'espoir là où il y a du désespoir. Que ton amour se répande à travers nous, et que nous soyons des instruments de ta paix. Aide-moi à accepter ce que je ne peux pas changer, le courage de changer ce que je peux, et la sagesse de faire la différence. Apaise mon esprit agité et remplis mon cœur de ta présence sereine. Quand je suis submergé par les soucis, rappelle-moi de me tourner vers toi. Donne-moi la force de traverser les moments difficiles avec patience et confiance. Fortifie ma foi en ton amour infini et ton plan parfait pour ma vie. Que ta paix, qui surpasse toute compréhension, garde mon cœur et mon esprit en Jésus-Christ. Je me repose en toi, sachant que tu es mon refuge et ma forteresse. Père bien-aimé, nous te demandons de poser ta main bienveillante sur tous ceux qui souffrent de maladies physiques, mentales ou spirituelles. Que ta puissance de guérison pénètre chaque cellule de leur corps, chaque recoin de leur esprit et chaque aspect de leur âme. Rétablis leur santé, Seigneur, et donne-leur la force de surmonter chaque épreuve. Nous te prions spécialement pour ceux qui sont alités, ceux qui subissent des traitements médicaux et ceux qui vivent dans la douleur constante. Apaise leur souffrance, Seigneur, et accorde-leur ta paix qui surpasse toute intelligence. Que ton amour les enveloppe et les rassure, leur rappelant qu'ils ne sont jamais seuls dans leur combat. Seigneur Jésus, toi qui as guéri les malades et ressuscité les morts, nous te prions d'étendre ta main guérissante sur ceux qui ont besoin de ta miséricorde en ce moment. Passe dans chaque maison, chaque hôpital, chaque lieu où la douleur règne, et dépose ton baume de guérison. Que chaque souffle de vie soit rempli de ton Esprit Saint, apportant réconfort et espoir à ceux qui en ont le plus besoin. Nous prions également pour les médecins, les infirmières et tous les professionnels de la santé qui œuvrent sans relâche pour sauver des vies. Guide leurs mains, donne-leur sagesse et discernement, et renouvelle leur énergie. Qu'ils soient des instruments de ta guérison, travaillant en harmonie avec ta volonté divine. Seigneur, nous te demandons aussi de guérir nos cœurs et nos esprits des blessures émotionnelles et des traumatismes passés. Libère-nous des chaînes de la peur, de l'anxiété et de la dépression. Donne-nous la force de pardonner et de nous pardonner, afin que nous puissions vivre pleinement dans ta lumière. Nous plaçons notre confiance en toi, Seigneur, car tu es notre refuge et notre forteresse. En ce mois d'août, que ta main puissante soit sur nous, apportant guérison et santé à tous ceux qui invoquent ton nom. Accorde-moi la sagesse et le discernement pour gérer avec soin les ressources que tu m'as confiées. Que mon travail soit fructueux et béni, que mes efforts soient couronnés de succès. Permets-moi de subvenir aux besoins de ma famille et de contribuer au bien-être de ma communauté. Éloigne de moi la cupidité et l'avarice, que mon cœur reste tourné vers toi et que ma prospérité serve à glorifier ton nom et à soulager la souffrance de mon prochain. Bénis mes finances, mes épargnes et mes investissements. Fais que je sois un bon intendant de tes dons. Permets-moi de faire preuve de générosité et de partager avec ceux qui sont dans le besoin. Je remets mon avenir entre tes mains, ô Seigneur. Guide-moi sur la voie de la sagesse et de la prospérité. Que ta volonté soit faite dans ma vie et que ta gloire rejaillisse sur moi et sur tous ceux que j'aime. Père céleste,
Nous te demandons d'infuser nos cœurs de ta sagesse et de ta patience. Aide-nous à écouter avec compassion, à parler avec douceur et à agir avec bienveillance. Que chaque parole que nous prononçons soit empreinte de ton amour et de ta grâce. Nous te prions pour nos familles, nos amis, nos collègues et tous ceux avec qui nous interagissons quotidiennement. Seigneur, bénis ces relations et fais en sorte qu'elles soient des sources de joie et de soutien. Aide-nous à surmonter les conflits et les malentendus avec maturité et respect. Seigneur Jésus, toi qui as enseigné l'importance du pardon et de la réconciliation, donne-nous la force de pardonner ceux qui nous ont blessés et de demander pardon à ceux que nous avons offensés. Libère nos cœurs des rancunes et des ressentiments, afin que nous puissions vivre en paix avec les autres et avec nous-mêmes. Nous te prions particulièrement pour les couples et les familles en difficulté. Restaure la communication et l'affection entre eux. Aide-les à retrouver la confiance et à renouveler leur engagement l'un envers l'autre. Que ton amour inconditionnel soit le fondement de leur relation. Bénis nos relations professionnelles. Aide-nous à travailler en équipe, à respecter les opinions et les contributions de chacun et à résoudre les conflits de manière constructive. Que notre lieu de travail soit un environnement où règne le respect, la coopération et l'harmonie. Nous prions pour nos communautés et nos voisins. Aide-nous à être des agents de paix et de solidarité dans nos quartiers. Que nous soyons attentifs aux besoins des autres et prêts à offrir notre aide et notre soutien. Que nos actions reflètent ton amour et ton souci pour tous. Nous te demandons de bénir nos relations avec ceux qui sont différents de nous, que ce soit par leur culture, leur religion ou leur mode de vie. Apprends-nous à célébrer la diversité et à construire des ponts d'amitié et de compréhension. Que nous voyions chaque personne comme un reflet de ton image divine. Toi qui connais les défis et les luttes de chacun, je viens humblement me présenter devant toi en ce mois d'août. Accorde-moi, Seigneur, la force dont j'ai besoin pour affronter les jours à venir. Que cette force soit un don de ton Esprit Saint, une énergie puissante qui me permette de tenir bon face à l'adversité. Donne-moi également le courage nécessaire pour traverser les moments difficiles. Que ce courage soit une confiance inébranlable en ton amour et ton soutien, une détermination à ne pas me laisser abattre par les épreuves. Seigneur, que cette force et ce courage soient des armes puissantes pour combattre mes peurs, mes doutes et mes faiblesses, qu'ils me permettent de garder la tête haute et d'avancer avec assurance. Inspire-moi à puiser dans tes promesses de réconfort et de délivrance. Rappelle-moi que tu es toujours à mes côtés, que tu ne m'abandonnes pas. Fortifie ma foi afin que je me repose en toi en toutes circonstances. Tu es la source infinie de toute sagesse. Dans ta sagesse infinie, tu as créé le monde et donné vie à tout ce qui existe. Je te demande aujourd'hui de remplir mon cœur et mon esprit de ta sagesse divine. Guide-moi dans toutes les décisions que je dois prendre et dans tous les choix que je dois faire. Donne-moi le discernement pour comprendre ta volonté et la force pour suivre ta voie. Aide-moi à distinguer entre ce qui est juste et ce qui est erroné, entre ce qui est bon et ce qui est mauvais. Que tes enseignements illuminent mon esprit et que ta vérité éclaire mon chemin. Donne-moi la clairvoyance pour voir les choses comme tu les vois et pour comprendre les situations avec une perspective divine. Seigneur, dans les moments de doute et d'incertitude, accorde-moi la paix intérieure et la confiance en toi. Que ta sagesse soit mon guide dans les décisions complexes et dans les moments difficiles. Apprends-moi à écouter ta voix au milieu du bruit et des distractions de ce monde. Je te demande également de m'aider à développer une compréhension profonde des besoins des autres et à répondre avec compassion et sagesse. Que mes actions reflètent ton amour et ta justice, et que je puisse être un instrument de ta paix dans toutes les situations. Seigneur, je te demande de bénir ce mois d'août avec ta sagesse abondante. Que chaque jour soit une occasion d'apprendre, de grandir et de marcher plus près de toi. Que ton Esprit Saint remplisse mon cœur et guide mes pensées et mes actions. Je te confie mes préoccupations et mes besoins, sachant que tu es un Dieu fidèle et plein d'amour. Je te remercie pour ta présence constante dans ma vie et pour la sagesse que tu m'offres. Que je puisse être un témoin de ta sagesse et partager ta lumière avec ceux qui m'entourent. Je sais que ma foi n'est pas toujours aussi forte que je le voudrais.
Il y a des moments où les doutes s'immiscent dans mon cœur, où l'incertitude prend le dessus, et où je m'interroge sur ta présence à mes côtés. Mais aujourd'hui, je désire raffermir ma confiance en toi. Je sais que tu es le Dieu de l'éternel amour, le Créateur de toutes choses, celui qui guide mes pas et veille sur moi avec un soin infini. Accorde-moi, Seigneur, une foi inébranlable en ta providence, que je puisse m'abandonner pleinement entre tes mains aimantes, sachant que tu as un plan pour ma vie, même si je n'en perçois pas toujours les desseins. Lorsque les épreuves et les défis s'accumulent, rappelle-moi que tu es mon roc, ma forteresse et mon libérateur. Aide-moi à garder les yeux fixés sur toi, à puiser ma force dans ta parole et à trouver le réconfort dans ta présence bienveillante. Seigneur, fortifie ma confiance en ta miséricorde infinie. Quand je me sens faible ou découragé, rappelle-moi que tu es fidèle, que ton amour est éternel et que rien ne pourra jamais me séparer de ton affection. Que ta paix, qui surpasse toute compréhension, garde mon cœur et mon esprit en Jésus-Christ. Que je puisse avancer avec audace, sachant que tu marches à mes côtés, guidant chacun de mes pas. Je te loue, Père céleste, pour ta bonté et ta grâce. Je me remets entre tes mains bienveillantes, confiant que tu accompliras ton œuvre merveilleuse en moi. Nous te demandons de renouveler notre esprit et notre cœur. Dans les moments de doute ou de découragement, accorde-nous la force de voir au-delà des difficultés et de garder les yeux fixés sur ta lumière. Que la joie ne soit pas seulement une émotion passagère, mais une source profonde et durable qui éclaire nos vies. Inspire-nous à embrasser chaque jour avec optimisme. Aide-nous à voir les opportunités dans les défis et à trouver la beauté même dans les moments les plus ordinaires. Donne-nous la sagesse de reconnaître tes bénédictions dans les petites choses et la capacité de partager cette joie avec ceux qui nous entourent. Seigneur, protège notre esprit des pensées négatives et des doutes qui nous assaillent. Remplace l'anxiété par la paix, la peur par la confiance et la tristesse par l'allégresse. Que chaque jour doute soit une occasion de grandir dans la foi et de témoigner de ta bonté à travers notre attitude et nos actions. En ce mois, nous te demandons également de nous donner la force de surmonter les obstacles et de persévérer dans nos efforts. Que notre travail et nos engagements soient empreints de passion et de dévouement, et que nous puissions voir les fruits de nos efforts se manifester dans notre vie quotidienne. Seigneur, nous te confions également nos proches. Que ta présence réconfortante les accompagne, les inspire et les protège. Que nous soyons des instruments de ta paix et de ta joie dans leur vie. En cette période estivale bénie, je m'approche de ton trône avec un cœur reconnaissant pour les merveilles que tu accomplis au sein de ma famille. Que ta présence bienveillante repose sur nos foyers en ce mois d'août. Que ta paix, ta joie et ton amour emplissent chaque recoin de nos demeures. Seigneur, je te supplie de répandre tes bénédictions sur ma famille. Que ton manteau de protection s'étende sur nous tous, gardant nos cœurs et nos esprits dans la communion avec toi. Accorde-nous la grâce de vivre en harmonie, dans un esprit d'unité et de compréhension mutuelle. Que les liens d'affection qui nous unissent se resserrent davantage pour que nous puissions nous soutenir les uns les autres avec tendresse et dévouement. Nous te confions nos enfants, Seigneur, les élevant devant toi avec une immense gratitude pour le don qu'ils représentent dans nos vies. Nous te demandons de les protéger de tout mal et de toute dangerosité, tant physique que spirituelle. Entoure-les de ton amour et de ta lumière divine pour qu'ils puissent marcher dans la paix et la sécurité. Garde-les en ta main puissante, Seigneur, et éloigne d'eux toutes les influences néfastes et les dangers invisibles. Protège leur cœur et leurs esprits, afin qu'ils puissent grandir dans ta sagesse et ta vérité. Que chaque jour soit rempli de ta grâce, et que ta présence les accompagne en tout lieu où ils vont. Accorde-leur la force et le courage nécessaires pour surmonter les défis qu'ils pourraient rencontrer. Que ta protection les garde des tentations et des épreuves, et que ta paix inonde leur vie, les protégeant de l'anxiété et de la peur. Nous te demandons aussi, Seigneur, de bénir les éducateurs, les soignants, et tous ceux qui jouent un rôle dans leur vie. Que ta sagesse les guide dans leurs interactions avec nos enfants, et que ton amour se reflète à travers leurs actions et leurs paroles. Que nos enfants puissent sentir ta présence réconfortante en tout temps, qu'ils sachent qu'ils sont aimés et chéris par toi.
Donne-leur des amis sincères et loyaux, et entoure-les de personnes qui les encouragent dans leur foi et leur développement personnel. Seigneur, nous plaçons nos enfants sous ta protection divine en ce mois d'août. Que chaque jour soit un témoignage de ta bonté infinie et de ta fidélité envers eux. Nous te rendons grâce pour ta bonté, ta protection et ton amour constant. Nous te prions avec un cœur plein de confiance, en nous remettant totalement à toi, pour le bien-être de nos enfants et pour ta gloire. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusque à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusque à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leurs froment et leurs mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel. Écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel. Le matin, tu entends ma voix. Le matin, je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice, à cause de mes ennemis. Aplanis ta voix sous mes pas. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu, que leurs desseins amènent leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre, car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom, car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusques à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes. Mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin. Tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante. Ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 7. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi,
si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, ô Éternel. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me secourir. Ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit et selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants, et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, Dieu s'irrite en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc, et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité, et il enfante le néant. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice, je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre, ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles, je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse, je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge, tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi. Car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits. Car il venge le sang et se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Jeu d'instruments. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face, frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux, ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ceux voix réussissent en tout temps, tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre, il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ceux yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet.
Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie, il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main, n'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 11. Au chef des chantres, de David. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes, comme un oiseau? Car voici, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde, pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. Seux yeux regardent, seux paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste, il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contemplent sa face. Psaume 12. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance. Ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. » Qui serait notre maître? Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève. J'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'Éternel du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse. Israël se réjouira. Psaume 15. Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 15. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres.
L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu. Une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive, délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable. Il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Et Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes, et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut. Nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Pause, car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce. Tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée.
une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre, et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force, nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusque à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusque à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leurs froment et leurs mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel. Écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel. Le matin, tu entends ma voix. Le matin, je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice, à cause de mes ennemis. Aplanis ta voix sous mes pas. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice. Leur gosier est un sépulcre ouvert. Et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu, que leurs desseins amènent leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre, car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom, car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusques à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta miséricorde, car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes. Mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin. Tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante. Ils reculent, soudain couverts de honte.
Psaume 7. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, ô Éternel. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour me secourir. Ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit et selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants, et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, Dieu s'irrite en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc, et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité, et il enfante le néant. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice, je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre, ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles, je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse, je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge, tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi. Car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits. Car il venge le sang et se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Jeu d'instruments. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ceux voix réussissent en tout temps, tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre, il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes.
Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. Ceux yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu oublie ». Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne punis pas ». Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 11. Au chef des chantres, de David. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes, comme un oiseau? Car voici, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde, pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ceux yeux regardent, ceux paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste. Il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contemplent sa face. Psaume 12. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance. Ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître ?» Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève. J'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'Éternel du haut des cieux regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse. Israël se réjouira. Psaume 15. Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais.
Psaume 15. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption, tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive, délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable. Il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Et Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes, et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut. Nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient, et ils tombent. Nous tenons ferme, et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh,
comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Pause, car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce. Tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre, et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force, nous voulons chanter, célébrer ta puissance.